Tetap hati-hati di jalan karena ada hati yang perlu kamu perjuangkan. Ora usah banter-banteran, alon-alon wae, sepenting selamat nganti tekan tujuan. Ingat, karena ada beras yang perlu kamu rubah untuk menjadi nasi, dan ada keluarga yang di rumah yang selalu menunggumu untuk pulang kembali. Salam satu aspal, kaki menginjak 3 pedal.